Nagimbag ni Apo Diyos kakabsat. Ket naimbag agsipod ta, itinagan na ket iso iti adadalan tayo. Inadal tayon iti duwa nga nagan ni Apo Jesus. Jehovah Rapha ken Jehovah Jireh. Dedyo muna nga nagan na ket isu iti Diyos nga mangagas kada tayo. Jehovah Rapha, God our healer. Ket iti may kadwa nga nagan nga inadal tayo, Jehovah Jireh, the Lord will provide. Ket digito yung nga nagan na kaabsat, pinanatnakan na nga isuket mapagtalkan. So ngagyaman tayo ta, adda tayo nga adalen tayo manen, iti maysa nga nagan ni Apo Diyos. Itid ko kada kayo kabsat, iti maysa nga kablao, in the name dayto nga Diyos nga agay-ayat kada tayo. Ni Apo Diyos nga man nakabalin amin, ti Diyos nga mapagtalkan. Dawatek nga agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami Ama, taingted mo kada kami dayto nga gundaway. Nadalin mi iti maysa manen anagan mo. Namang paneknek o Diyos nga sika iti Diyos nga agay-ayat kada kami. Mapagtalkan. Nga iti kayat mo ket agbiag kami nga nasalunat ken naragsak. Dawaten mi o Diyos nga iti Santong Espiritum iti makiadda kada kami. Mangilawlawag kadigiti paset iti saom nga ingkam adalan. Tapno mayasidig kami ken kaama. Umay kami nga agkamang, tika sa ka iti Diyos nga mga iwan, mangprotekta kada kami. Itinagan na po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Agtultuloy kakabsat nga adalin tayo, dagitinagan ni Jehovah iti Biblia. Ada tayo iti may katlungan nagan na kakabsat. Akas da diin bagak, idirogi tayo, digito nga nagnagan. We'll be studying 7 of the most beautiful names nagan ni Apo Diyos iti Biblia. Ket itinagan nang intay adalen itata. Jehovah Nissi. Iti kitext tayo kakabsat, ket masarakan iti Exodus 17 verse 15. Ngay surat, ket basahin tayo. And Moses built an altar and called its name, The Lord is my banner. Tikayat ng sawan kakabsat, ni Diyos isu iti banwar ko, is my banner. Ni Apo Diyos, ket inted na iti kapadasan ken ni Moses, agraman digiti Israelitas kakabsat, nga kadaytoy nga gundaway, inted ni Moses itinagan ni Apo Diyos, Jehovah Nissi. Anya itinapasama? Adalin tayo ti background kakabsat. Limbambasdan, kadagiti nakadado, nga datdatlag nga inaramid ni Apo Diyos. Miracles upon miracles. Namangted ni Apo Diyos kadigito'y anak na pinili ng anak ni Israel. Namang panagnak nga isuna iti Diyos nga masapul da nga pagserbian. Isuna iti Diyos nga masapul da atong palen. Anya digito'y kakabsat nga miracles. Umuna, dayjay panangid salakan na kadigit Israel manipod iti panakaadipen iti Ehipto. Their deliverance and their freedom meant so much. Kadigitoy nga anak iti Diyos. Ni kadwa, dayjay panang balasiw da kakabsat, dayjay nalabagang nga baybay, when God divided the sea, tapno magnada iti namaga adaga. Ket ijay metlaeng nga baybay, isu iti nakatayan, dagidjay nga ng parparigat kadakwal. Victory came to Israel and defeat
was given by God to their enemies, the Egyptian. Ti sumaruno kakabsat nga, datdatlag, isuday jay panangaramid ni Apo Diyos, kaday jay napait agad danom ijay mara nga nagbalin anasamit. That is where day jay nagan ni Apo Diyos ket inted na, siyak iti Diyos nga mangagas ken ka, Jehovah Rapha. Inted ni Apo Diyos kakabsat, dagiti taraon, dagiti ayaiten ng anak ijiletang, daytoy, dayjay mana. Dayjay panangited ni Apo Diyos iti mana, ket may sang leksyon, na masursuro da iti agtungpal kadayjay pagayatan ni Apo Diyos. Tainbilin ni Apo Diyos. Manipod to mo ng aldaw, mangala kailangan ti umanay, apag isu akanen iti membro iti pamilya. Tano sobra, di sobra na ket maigas. Ngem iti kunana ni Apo Diyos, intunno may kaneng nga aldaw iti panagsagsagana. Mangala kayo iti double portion kaday inalayo kaday iti aldaw tilawas. Ta iti aldaw a panaginana. Sa anak to nga mangited iti mana. A lesson of obedience. Adda digiti nangalatid adu tanaimas nga rod taraon ti anghel. Dayjay saan da anakan kadayjay nga aldaw. Kabil tay ti ILOCANO tay kumakapsa dagiti kilaban kuma. Dagiti saan anakan do kitain dan ti kabigatan na. It was full of worms. Kat isog, hindi nga may ital daw apa nagsagsagana ko natin. Mabanglis tupay. Inigis tupay. Inalat tayo nga sobra. So they got only their portion for one day. Hindi pa dasin ng rumuar. Ital daw may kapito. Aldaw apa nagsagsagana. Pulos awan tinaalada. Ti sumarunong nga datdatlag. Idi nga inted ni Apo Diyos ti inumenda nga danom, manipod iti maysa nga bato. Water come oozing from the rock. Idi nga dadan ijiletang. You must understand nga digitoy nga Israel were never trained to fight. They were slave in Egypt. Ni Moses laeng kaisuna iti na train nga agbalin nga ari kuma. The commander-in-chief has the military training. Ijay Exodus 7 verses 8 to 16. Imay dagiti Amalekites. Imay dang gubaten kakabsat iti Israel, idi nga nakakampuda iti lugar nga Refidim. Siyempre, aglagaw da. They were afraid. Ngayon iti Diyos nga nangiruar kadakwad, manipod si Egypto. Isu iti Diyos nga mangted kadakwada iti balay. JEHOVAH NISSI. Inted ni Apo Diyos kakabsat, iti marching order. Umuna, ni Josue, pinili na dagiti anak iti Israel nga mabalin nga makigubat. He chose the army. Ni kadwa, ni Moses, ni Aaron, ken ni Hor, napanday ti maysa nga turod. Ijayda, nakitain di paggugubatan. Ni katlo, kunana ni Apo Diyos ken ni Moses, itag-ay mo dayta sa rukod dita imam. Tano dayta sa rukod ket isu iti nakapangato. Bangabak iti Israel. Ngem intunno mabannog jay imamet ni Moses.
Ket bumaba, dayjay nga sarukod. Maabak, iti Israel. Idin nga gugubasdan, kasjay tinapasamang. Nung nakangato di iman ni Moses, mga abak, digit Israel. Into numabanog, ibaba na, maabak, iti Israel. Nakita ni Aaron kanihor. Nangaladay ti may isang dakil nga bato. In kabilda nga nagtugawan ni Moses. Ket napandig iti dua. Iji kanawan ni Aaron, di katigid ni Hor. Ket intag ayda. Dayjay ima ni Moses. Inggana nga naabak dagiti kabusor idin nga lumnek iti init. Ket idin nga kasjay iti napasamak. Nangaramid ni Moses iti maysang altar. Adday iti inbaga ni Apo Diyos. Kin ni Moses, basahin tayo kabsat. Iji Exodus 17 verse 14. Write this for a memorial in the book and recount it in the hearing of Joshua, that I will utterly blot out the remembrance of Amalek under the heavens. Kunana ni Apo Diyos nga isuna iti Jehovah Nissi, the Lord our banner. Siyakto iti blot out. Abo niya i-blot out. Ikatin siyakto ti total na mga makatakwan. Nga awan tunti pakalaglagi panda. Ket daytoy kakabsat nga Jehovah Nissi isu iti mangted iti balegi kanyam ken kanyam. We are at war. Adda digiti parparikot tayo. Adda nga ron digiti panagsasao nga iti tao lang nga awan iti parikot na. Sino digiti nga tao kakabsat? Digiti tao nga nagurnusen iti sakana. Inggana nga si bibiyag kakabsat. Inggana nga si bibiyag. Inggana nga si bibiyag tayo. We will be facing struggles in our lives. Anya digit yung struggles. It can be either spiritual warfare, wenno struggle kakabsat iti problema ti inaldaw-aldaw. Anya? Kadun kada tayo nga nagalakit. Ako pangalaak nga iti pangpaadal ko digitan ako. These are our struggles. Ket kayat ni Apo Diyos nga isuna iti Jehovah Nissi. Ngano kasano iti panangibagana nga ikatekto dahil nga problema. That is the Amalekites. Dito matlaeng a Diyos mapagtalkan. Ngano anyaman ti ikabil ti kabuso na makigubat kada tayo. Our struggles. God, the Jehovah Nissi, will give us victory. Dito yung Jehovah Nissi kakabsat. Kat isu iti mabalin tayo nga pagtalkan. Dinggin yung iti ingkanta ni Ari David. In Psalm 46 verses 1 to 3, and then we'll go to verse 11. May surat, kat basahin tayo. God is our refuge and strength, a very present help in time of trouble. Therefore, we will not fear. Though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea, though the waters roar and be troubled, though the mountains shake with swelling, the Lord of hosts is with us. The God of Jacob
is our refuge. Anyan kakabsat. Anyan nga pintas. Anyan ang mapagtalkan nga Diyos ni Jehovah Nissi. Kunana ni Ari David, di Diyos isutik kamang pintigsa. Adda ang nakasagana at tumulong kanya iti tiyempo ang pagkaspulang. What are your troubles? God is there with you in the time of trouble. Hantay nga, ibagbaga sa apay apong impanak kadaytoy a problema. Whatever the trouble is, no adda iti sakit mo, that can be the trouble na kasapulang ni Apo Diyos. Ket kunana ni Ari David, He is the present help. Ijay time nga agsaksakit ka. No adda iti kasapulang financial, agsipot ta adda iti pagkasapulang. Remember, ni Apo Diyos adda ken ka. Medyo kakabsat iti kanayon tay kuma nga panunutan. We go to trouble, but God will be with us in the trouble. Ikaw ket example kakabsat. Ni Jose, ilang ko di kita kakabsat na. Siguro agsaludsod tayo When agsaludsod ni Jose kumang apay-apo, naamuan na langinin kakabsat, ipanggap ni Apo Diyos. Hindi nga kasinarak nan dili kakabsat na. Una na, saan nga da kayo itinangibaon kanya? Saan nyo nga pabasulan iti bagbagiyo nga inlako da? Ni Apo Diyos itinangipan kanya ito ihito. God was with Joseph. Ijay nga tiyempo iti trouble na. Ni Daniel, hindi nga tapwak na ijerukid iti liyo. Daniel never asked, apay apong kakastol? No. You must remember, God was with him in the lion's den. Saan nga rinanggasan dagijay ayon? Saludsudog ka. Siguro, handa mo nga mabisin. Saan nakabsat ko, idin na kabigatan na panday di ari, binamag na o Daniel, ti Diyos mo kadit, sinalakniban na, when Apo, idin nga inyaundan ni Daniel, inayabang da di ang ari bigjay nga soldado na, ket ko na alain niyo, dagitoy nga lang ipasubo ni Daniel. Anya iti na isurat. Sakbay dapay lang nga makadanong ije baba in the lion's den. Pinatay isudan dagiti narungsot ayon. Why? Because God was not with them. Nilagi piyo kakapsat, nagkatalo nga gagayem ni Daniel, ni Shadrach, ni Meshach, ni Abednego. Apay ngayon palubos ni Apo Diyos na maipurwak isuda, ijay fiery furnace. Tapno panagnakan na that God is the present help in time of trouble. Mismo nga ni Ari ni Bukodnosor, ket ko na, saan ka din natalo? Dayjay inpurwak tayo di orno. Apay nga upat na, dayjay kadwa, dayjay natalo. Isu ti anak iti Diyos. Now, Jehovah Nissi is there for you in time of trouble. Nuluma lasat kakabsat ko, whatever that trouble is, denggem di kunana ni Ari David. God is our refuge and strength, a very pleasant help in time of trouble. Jehovah Nissi. Adaman ti pinilit kakabsat, kadagiti kanta ni Ari David, iti libro nga Psalms.
It is Psalm 61, verses 3 and 4. May surat, basahin tayo. You have been a shelter to me, a strong tower from my enemy. I will abide in your tabernacle forever. I will trust in the shelter of your wing. Awan, iti mangabak ken ka, nukadwam ni Jehovah Nissi. Nakataltalgad, iti agbalin a kapadasam. When you are under the shelter of His wings. Adadya kang kanta tayo, under His wings, under His wings. Ijay siro, iti panangaywan ni Jehovah Nissi kanyang kabsat. There is safety, there is comfort, there is healing. Iti maudi kakabsat nga pinilit nga salmo na kanta ni Ari David. It is in Psalm 91. Psalm 91, verses 1 to 16. Basahin tayo kakabsat. Psalm 91, verses 1 to 16. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide in the shadow of the Almighty. I will say to the Lord, He is my refuge, my fortress, my God. In Him I will trust. Anyan kakabsat nga panagtalat ni Ari David. Sino? Dito nga Diyos. He is Jehovah Nissi, a strong refuge, a strong fortress. Ket agtalekak. Gapot agtalek. Kunana ni Ari David will continue reading. Surely He will deliver me from the snares of the fowler and from the perilous pestilence. He shall cover you with His feathers. Under His wings you shall take refuge. His truth shall be your shield and buckler. You shall not be afraid of the terror by night, nor by the arrow that flies by day, nor the pestilence that walks in darkness, nor of the destruction that lays waste at noontime. Iti tiyempo kakabsat nga umay dagiti regrigat. Imbaga na dito pestilence, panagpatay. Kasala no, ada ko matarakin mo nga manok. I have some chicken, manon, duwang kawitan, manong magpupa, kakabsat. It's only my pastime. Diya magsinsida iti lasag, karne. It's my pastime. Pero sa time nga, imay tipiste da jay abyan pes kunada. No kumada jay abulog, di kulungan da jay man kanya. Pagamo lang ka, no una na, gaputan na di angin da jay peste kat imay. Matay latan da jay man. Seemingly there's no cure. Lukas jay kumakakabsat iti sitwasyon tanyo niya. Umay dayjay pestilence, panagpatay. Kunana ni Ari David, awan tu iti pagbukngak. Rabi iman, aldaw man, taapay, addaak nga natalged nga ay-aywanan iti Diyos ko. He covers me under His wing. Aday tinabasak na article kakabsa. Aday iti imay no wildfire. Kat idin nga nalpasin dayjay nga puor. Dagijay nga firemen,
Apan da nga kinita dayjay nga the effects of the fire. Aday tinakita da. Nakita da iti maysa nga upa, a hand. Ijay natay dayjay nga upa. The fire burned all his feathers. Natay. Ngayon, adda tinanggid, di ito yung fireman. Agun-uni kakapsat. Dagijay piyak, the chicks were alive. Tapay, idin no umay dayjay nga apoy, the fire. Inunong dayto nga upa, dagijay nga piyak na, dagijay nga anak. He put them or she put them under her body, under her wings, sacrifice. Ano nga pinanawan? Idinatay yung nagbiag di dyan. In that caption nga nabasa ng istorya, intud ni Apo Diyos dahi anak na. Tapno salak niban na tayo. Ket isalakan na tayo. Ituloy tinabasain kapsat. And 1,000 shall be fall at your side, and 10,000 at your right side. But it shall not come near you. Only with your eyes shall you look, and see the reward of the wicked. For he shall give his angels charge over you, to keep you in all your ways. They shall bear you up in their hands, lest you dash your foot against a stone. You shall tread upon the lion and the cobra. The young lion and the serpent shall not trample your foot. Because he has sent his love upon me, therefore I will deliver him. I will set him on high, because he has known my name. He shall call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver and honor him. With long life, I will satisfy him and show him my salvation. Jehovah Nissi. Ulit kakabsat na yung maudi apasan. Gapu tati ayat mo. Kanda yung panagtalit mo, kat intent mo, kini Apo Diyos. Iti in karina, therefore I will deliver him. Sana kanto isaad iti may sa anangato kapagyanan. Tainayabam dayanagan na. Sumbatan na ka. Sumbatan na ka. Ti Diyos na naaya. Ti Diyos namang iti balay. Ti Diyos nga itinagan na Jehovah Nissi. Imbaga na, kadwain ka iti tiyempo. What time? When you are in trouble. Ijay ka pa ng kadwala, ken ka. In karina, I will deliver you and honor you. Kabsat ko, daytoy anagan ni Apo Diyos, Jehovah Nissi, is very practical, very near, very real, kanyam ken kanyam. Are you experiencing any kind of trouble in your life today? Are you experiencing any kind of trouble in your life today? Mabalin, sickness, mabalin, adu dagiti mamatay. Have you gone through sublian tayo kabsat dahito pandemic, pestilence? What was your experience?
Tatang tawanan na yung pandemic, what would you say? Agyaman ang apo ko. Agyaman ang apo. Tainlasat na kadagitoy nga panag problema. Pestilence. Nagado na tayo. Yung si Bibiyag kakabsat. Si Bibiyag. Taapay, I will deliver him. Kunana ni Apo Diyos. When you are in trouble, I will be with you. When you are in trouble, He will get you out of trouble and will honor you. Hindi, tiyempo iti pandemic. That was one of the hardest part of life before. Da kami dito yung baryo, pang kami jaili, sabay kami nga pang jaili, dumawat kami itipas, ito'y baryo nga mapang kami jaili. So we're living in Sulipa, Herona. From Sulipa, dati pas nga itidya kapitan, ang kami jaili, ang kami palengke. Mapang kami di palengke, di kun ora ini, ngang nga ni awan ti tattao, tapay. Ang butang dagiti tattao nga rumuar. Ang mga laeng na dagiti virus ni COVID-19 masang apda, agawid da, guyek da, awan iti. A nearby church, aday ti may isang kakapsa. Idi nga inpanda, idi hospital. Idi insangput dan, bangkay. Tiriga na. Amuyumot din, iti panigipunpun during the pandemic. Binalkot dan, iti plastic. Awan kakabsat. Iti adu nga apan makipamunpun. Ta sumarod iti protocol iti isok paglintigan. Pagdumulang na nakaalak iti may isang message nagapukin ni Manong Dave kunana natay ni Auntie Uling. May isang ikit ni ije Subak Santa Catalina, Ilocos Sur. Katsyak iti inbaundang mo ka. Amumin iti rigat iti agbiyahe. Boundaries of towns, boundaries of provinces. Iti may isang na dahil kaiirutan kakabsa. It is Ilocos Sur. Coming from Tarlac, we pass by Pangasinan, we pass by La Union, intun no makadanon iti boundary. Adu dagiti requirements akasapulan. So idin nga na amuak nga natay ni Auntie Uling ay contacted dagiti kaanakan ni nga isuna iti kapitan iti baryo ni Edmond Rabara. Muna ka Edmond, anya angkel ko na. Kasano ti umay dita itatak natay mo ni Auntie. Kaslit aramidam angkel. So, it na dyan requirements. Masapul nga adda iti agpaswab kami. We look for a place nga pagpaswaban. Dua kami kay ni Mrs. Rafanan. We found out nga da iti inanak mi iti kasar, iti Luna, La Union. Ni Romel nga Linda. Because, wini nung adda dito. So, early in the morning, we traveled from Herona. Ang kami, kadanon kami iti Luna. Da kami ito umuna nga pasyente di doktora. Thank God, dahil nga swab, it was very clear na mabaling ang biyahe. From ije boundary iti sudipen, ingana ije sobrek, ije balaso iti karayan, paseten iti Ilocos Sur. It took us about 2 hours. Magbiyahe kay tatay, it will take you from Sudipen to Tagudi, it will take you about 10 minutes. Bawang ti traffic, about 5 minutes. Mabalasi mo na very long time. More than 2 hours. Again, thank God. Hindi pa kita medyo requirements. Hindi purpose no apay mapang kami. Pinalubusan na kami. Idin ag-report kami kakabsat. Ito malamay. Nang ni agalas stress iti malamay. Ag-report kami, ijay
health center, iti Santa Catalina, Ilocos Sur, Ilini. Hindi nakita na ginagang ko. Papanan nyo, sir. Kikita ka. Pagkakabagyang kami, hindi nyo mamugyabagin. Papanan nyo, uncle, kunana. Pang kami, iti subat. Inaibanda, iti kapitan. Kap. Agad to ni uncle. So, uncle, with a warning, no, saan kayo nga makaruwar iti alas 5 dito yung Santa Catalina, uncle, kung na in charge, ma-quarantine kayo ti 14 days. Si bangkot kami di baryo ni. Awaan rin kakabsat iti tattao diyan tinatay. Hindi kasinsin ko lang ni Manang Luding, ni Arthur, these are my first cousins, the mother's side. Ni Kapitan nga kanakan ni. Kanda di antini nga si Bibiyag na anti Merced nga Rafanan Ragasa, 97 years old na itatan. Da kami latan, hindi bakit? Di kami. Kanda di bangkay. Bigid di kakabagyan ni, adayuda, ganang we're just shake, waving hands. Di kita medyo oras. The warning is, we must get out before 5. Hindi pagamit yung sitwasyon, bumidyo ka. So we went. No lagi po kung digito'y nga nakasamak, hindi pandemic. Akas may isang pastor, ay bandak nga mapan mamumpon. Kunak ka dege ng awis. Anya iti, din patay na kabsa. Iti kunada ka, pastor, maamuanton mo umay ka dito'y. Tinangimbitar digiti kakabsat tayo dito'y San Juan, mong kadatala. Idinapang kami kadig aldaw. You know what? Awan tilungon. Madamit di jay ref, di sabsabong. Agdag jay, dayte may sang earn. Ijay tinangi kabilan da, day jay abu, day jay anatay. So you know, abu ko na. That person died, or that person was suspected with COVID idinatay. Ano yung itibag pagana kamsa? Saan ka din agyamang ka? Ang ka din agyaman na? Adda tayo nga agin inadal itata. Taapay ni Apo Diyos. Anyalagan na? JEHOVAH NISSI. Ket isu iti nang isalakan kadatay. Isu iti nang kari. Nga intunno iti kanawa mo, iti katigid mo, ket aduntunde iti matay. God will be with you. He will cover you with the protection of His power and His love. Ada iti kayat ko nga aramidem kansa. Will you please take your Bible? After this episode, will you please take your Bible? Open it in Psalm 91. And make Psalm 91 a personal prayer with your God. Ikabil mo ay mine at sa person. Nasikalaan iti makitong-tungtong kinapo Diyos. Medyo parikot mo, ibagam kinapo Diyos. Anyaman di parikot mo sa. Katdanggam may nagijay nga kari na insawang ni Ari David. Make it personal also for you. Ngano iti imbagana ni Apo Diyos na saan kanto nga madangran. Get it, accept it as the word of God for you. Agsakit ka, get it, accept it is the word of God for you. Ni Apo Diyos ban nakabalin-anin. Ni Apo Diyos babaen itinagan na. Ikan na ka, iti panagbalay. We need to experience victories. We need to experience successes. We need to experience
Deje kunana ni Apo Diyos. I will honor him. I will deliver him. I will satisfy him with long life. And I will save him. Tinagan ti Diyos ang mapagtalkan. Nga inadal ta itata. Jehovah Nissi. Ti Diyos isukuma iti banner mo. Tawan iti panakaabak kenpan. He is the mighty fortress na mabalin mo ang pagkamami. Laglagi pa. Dahil nga Diyos ay eten na. Ni Jehovah Jireh, ni Jehovah Rapha, itatan ni Jehovah Nissi, ay ayaten na ka. Gaputay ayaten na ka. Adda iti plano ng kenka. Plano nga itibiyag mo kit naragsa. Tibiyag mo kit nasama. Agtalek kalaeng kenkwana. And Moses built an altar and called its name, The Lord is my banner. Tinagan ni Apo Diyos, madaydayaw. Tinagan na nga inadal tayo itata. Jehovah Nissi. Agkararag tayo kapsa. O Diyos, aman nakabalin amin, agyaman kami, kasika iti mang protekta kada kami, mang salaknib kada kami, mangited iti baligi, mangited ti pannakaisalakan. Agyaman kami, Ama, kasinagan mo ket Jehovah Nissi. Umay kami itata, putputan mi dagiti karkarin. Itag-ay mo, O Diyos, padayawan na kami, kasi ka iti inayat mi, sika iti pagtulnugan mi. Ited mo di iti bendisyon na kasapulan na. Ikararagak, ti sino man nakabsat na kadwani nga gad-agal. Anya man di iti problema daw, Diyos. Mubilang nga da iti kabsat ni iti problema na kit sakit na binteng sa lunat ni Diyos. Nakabubuteng agdanag da. Masursuruan da kuma iti agkamang ken ka. Deje karim nga hamuntungi palubos. Nga daytoy ngay ayaten ket agsagaba aramiden ni Diyos. Gapu iti ayat mo. No da iti kapsat itatangaglasad da. Iti problema iti panagyan. Whatever that problem, O Diyos, pangaasin, itid mo kadakwada dagiti sumbat. Itid mo kadakwada dagiti solusyon. Magyaman kami, tasaan na kami nagaybayan. Agyaman kami, Ama, kasi ka itimang bendisyon kada kami. Itinagan na po ni Jesus. Amen. Amen. Manutinagan niya po Diyos na inadal kayo sa talo. Jehovah Rapha, Jehovah Jireh, Jehovah Nissi. Into no umay nalawas. We'll study another word. Nagan niya po Diyos. Tapno adda itinadikdiket nga personal a relasyon tayo kinkuan. Nagligay pa tikunanan ni Apo Diyos. Adda iti plano nga agpaiken. Plano nga agbiag ka nga narangay. Agbiag ka nga nasama. Dayta kuma, iti aramiden ni Apo Diyos ken kakabsat ko. Gana numay nalawas man. Ayaten na ka na Apo Diyos, ayaten na kayo.